That is broken. It's gonna leak on you. Tráigalo, That says on the gloria al floor. Señor. Venga, acércase, This one's acércase. Acércase, acércase. Acércase, acércase. Acércase todavía, viejo. Vea a 2 o 3 personas escribiendo. Vengan, vengan, todavía hay tiempo. Vengan, vengan. Vengan alrededor del fuego. Vengan, dale la vuelta por acá. Aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Te bendeciré. Te bendeciré. Por siempre. Por siempre. Levanta tu oveja. Te bendeciré. Te bendeciré. Por siempre. Por siempre. Todavía le estamos dando lugar a aquellos que se acerquen. Te bendeciré. Venga, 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 venga. Oh, por siempre. Por siempre. Te bendeciré, cántalo. Te bendeciré. Te bendeciré. Oh, por siempre. Por siempre. Levanta tu oveja al aire. Levántala, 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 levántala. Diga conmigo, diga conmigo, diga conmigo. Diga conmigo, estoy dispuesto a pelear. No voy a dejar que el enemigo robe lo que es mío. Señor, dame las fuerzas. Cambia mi nombre a David. Rescatamos nuestras familias. Rescatamos nuestros hijos. Rescatamos nuestros matrimonios. Le arrebatamos al diablo lo que trató de robarse. Mi nombre, pero dígalo con fuerza, mi nombre es David. Y ahora dale una alabanza al Señor. Voy a contar a 3. Y al contar a 3, tú vas a tirar eso del fuego. La alabanza que anda la sala. Hoy yo siento que la unción de Dios ya está bajando. Ya hay 2 o 3 que están recibiendo su milagro. La alabanza que anda la sala, la sala. A la una, prepárate, abre tu boca y alaba, abre tu boca. Prepárate a la una, prepárate. Oh, prepárate, aleluya. Prepárate a tirar al fuego, aleluya. Oh, mi alma, dale la gloria de Dios. Y cuando lo tires al fuego, le vas a dar un grito de júbilo al Señor. Oh, mi alma, a las 2. Prepárate, prepárate. Prepárate, esto es por tus hijos. Esto es por tu matrimonio. Esto es por lo que te pertenece a ti. Prepárate. Ahora acércate al fuego. A las 2. Tíralo, tíralo. Tíralo del fuego. Tíralo del fuego. Tíralo del fuego. Tíralo del fuego. Y ahora, ábrete la boca. Y ahora, Señor. ¡Aleluya! Le arrebatamos al diablo lo que es de nosotros. Es mío, dile. Mi hijo, eso es mío. El matrimonio, eso es mío. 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 Mira, agárrate de alguien a tu lado. Agárrate de alguien. Ayúdale a pelear. Ayúdale a pelear. Agárrate de tu familia. Agárrate del hermano. Levántale la mano. Oh, Jehová, en nombre de Jesús. El candado hizo que no lo sea. Mira, guerrera del espíritu. Guerrera. Guerrera del espíritu. Oh, la base, que lo dice allá. Guerrera.
Eso es mío. Eso es mío. Eso es mío. Eso es mi familia.